Washilizi wandzani wahe le daula Tropic FM. Nyi rikao nyi udunga ye matangazo ya daula Tropic FM, ntsosa na salamu ndo zahanyu. Ngarudjo amba, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ngarindjiyao harumwa mpango wahatru usiku wa leo inu. Mpango ikao ukantsi ye tarehi 28, ezihusu ze siasa jimla, ivumiyao harumwa yentsi yahatru ya Komori, ikao ngariombelea dua ndjema na khairi. Rimikeni sisi zo rifikiriyo, sisi Tropic FM, la station du soleil. Apvo ika tsufua male, wandru ikao ngwadjo koheya pvanu na mpartage émission. Ngasina ushahidi waho wananyasi wa Habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, Comores Info, ze site zontsi piya ikao ze émission ikao ndizo rifanyao, ngarishukuriyao. Rifanya ndzima usiku wa leo inu, usoni mwa mtukufu Monsieur Abdou Mahdi, idungwa ni wanadamu 10633. Yapvo le daho la Tropic FM ngaliparao ze janibu zontsi piya wadje wandjiye, watowe ze rayi zahao, ne mipaka yahe le daho la Tropic FM, ngamdjo utsamba ze mbale he siasa jimla. Rwalio harumwa ye daula, rwahishimu wandru ikao ngwaremao ye daula. Mohamed Issa Djabir, Paris, ntsosa na salam. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya, zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusishi, wari hauhadile, lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Ngamrengo shwaba shuna mina Madame Ben Swahiba, Alpha Mzimbaba wahe Comores Actualité. Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, Habari za Comores. Ntsosa na salam. Issa Mohamed Djabir. Badruddin, mwandzishi jimla he daula Tropic FM. Ahmada Mohamed Kero, Paris. Tina Ahmada Swalih, Paris. Madame Docteur Dada, Marseille. Mama Ilma, Paris. Grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye, Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maesha, Jemil de la Pierre, rimwambieni ukaya, wo wakati udja, lazimu ridumikani ze haki za kibinadamu. Na mpartage émission, tsimwambiani ukaya rindiha rapewa, rikahubua site nyumeni, yapvo na mpartage, ili waswili. Rimwambiani ukaya makati yanu ngasina ma abonnés wa 10633, yapvo raha karidja parisa, hauka rikana wanadamu wendji. Ntsosa na salam. Ze mada zapanga wo mpango wahatru wa leo, mada ndzima, hondra mbili. Ndizo e démonstration forte yaonesiwa ne candidat Burhani Hamidou usiku wa leo inu harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ubishi ulawa. Démonstration forte yaralwa ni wanadamu, mashababi, waume, washe, maha 6, imkinzi mbeli woyi mtukufu, bwana candidat Ahmed Burhan, yatsuheza ledji lahahe pendant 6 ans, haonese démonstration yahahe hosoni mwa ye Comores, uka nge hashiri, ngena wanadamu harumwa ezisiwa. Rimwambiani pvanu bo watukufu ukaya, ndrongoo ndo usoni ho. Na mpvime milendje. Na mdopvime milendje. Kiki de la République hareme nne zahe mhuu wahe daula parti CRC, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Rimwambiani ka ze nsura kanizo hukaya watukufu wandzani, na mlinde ma opposants waremao Colonel Azali Assoumani, ze démonstration pvwa wadjo zifanya. Edu. Hayiledjeza usiku wa leo inu harumwa she isiwa sha Ndzuwani, bwana candidat Burhani Hamidou. Ngenyao, ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusishi wari hauhadile, lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Harumwa aéroport, ikao ngamdjo subutu rambe ukaya ndo pvahanu ikao ye mtukufu, no watukufu wa Ndzuwani waaminiwa ye siasa jimla yahe mhuu wahe le baraza la mawakala mzamani. Ho mrengo wahahe, Ndrongo tsizo. Ndrongo tsizo bo wa Komori. Kapvatsi za utsatsaya, kapvatsi za marongo, kapvatsi ya mwono. Maha sita. Ikao ngasi miongoni mwa wandru wakao mlamu wa ukao wa Komori. Wakamuzisa. Sisi Tropic FM ho Dzuba, Komori. Rimuzisa. Ye hutsindzi ye Komori twamaya. O wandru ikao wahudunga uhuwatsindzi tamaya. Rimonesa pvatsu ukaya karina uhurantsi ye Komori. Ba ngetsahao mwana hama ndawe, mtukufu hama ndawe. Hadjibu, ngudjo djibu e masiwa ya Komori. Naye haonesa ukaya, bi idhinillahi, ho utukufu wahe, ngudjo kombowa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, harumwa e makati yendao. Tosa na salama. Eza djiri l'aéroport. Zidje zidungwa no watukufu wa aminiwa ne gouverneur wahahe. Ikao gouverneur woyi, labda wa imnyumeni, alim, mheshimiwa, imam. Ikao ngamdjo subuti mtse taliki pvanu nambe ukaya, Mngu ngudjo djaaliya ike izo mwabaliya. Tsi nde sharia sha 2018, mana mimi ngami contre mwe sharia shinu, hauka ema gouverneur wendao yapvo, watsongo hondrana na mishahara, basi na mishahara à vie, eke mandat yehisa, sha namwangaliye bo wa Komori, ba kapvatsi gouverneur yadja na neema harumwa ezisiwa zahahe, rangu e sharia shabadiliwa ne mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais al-Aqid Othman Azali. Apvo nge ngamkusudio e candidature ya Burhani Hamidu yadungana ne gouverneur, neke ngamdjo hwenda mbadili. Ezisiwa zikena ze haki zahao, maana izo ndizo sisi randzao. She owandru ikao kwanako badili ze nukta za hwendesa she isiwa, haina isiwa shikena autonome yahao, msiwanike ze haki bo wa Komori, harumwa upande wahe ma gouverneur. She udjo bali yaka ngwendo ya bomwe haki. Namwangaliye Siti Farwata, mdzadze Siti Farwata, mwanamshe wahatru, mwanamshe wahatru mtukufu. Hahantsi hindri harumwa she isiwa sha Ngazidja? Hindri, ndapva, sireni, kali. Basi, mshahara, maha mitsanu, bahi baada ye mandat ngwendo yahise, ngudjo hantsizwa mshahara apvo, à vie. Fadhili Mwali, hufanya hindri wandzo uvotewa, tsiwambia ka kuna uredjei wo pouvoir. Sha iyo ngarudjo udjidja, iyo ngarudjo udja. Usiku wa leo inu, ho mdjini Wani, ho mrengo ha candidat Burhani Hamidu ne gouverneur wahahe. Kapvatsi mtezo. Ye mtukufu Burhani Hamidu haka djuma ura salamu baada hatrilwa harumwa ligari, pvahe ye gouverneur wahahe al-Imam, alim, ngedjuma huonesa ukaya, Wandzuwani namrentso uhara, uhara na ulawe, tosa na salamu, ndo zahanyu. Ye amani ndo riombeyao, ye haki ndo ritsahao harumwa ze voti za 2024. Ngarudjo urongozo watukufu ladhimu riwarongoze, waelewe ukaya yentsi ngendao na ubalighi ankili, yentsi ngetsahao amani na usalama na ukweli. Naam. Mwanama Ahmada Mbaye, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikao ngamuheshimu, uheya pvanu miongoni mwa wandru ikao wo udéfendre ze haki zahe mhuu wahe daula. Ngamuhubushuru khairi na salama. Tosa na salama. Ila washaka. Mitingi ndzima. Ndzima ya irema. Baanda ya porte à porte Ngazidja. Burhani Hamidu ne candidat wahahe gouverneur ikao ngariwaombelea uka wende wabadili sharia. Wamba ukaya ndawo naye Komori, ngwadjo huidisa, ngwadjo huizangaza, waonese wabadili mwendo. Yapvo ngarimbushuru yaoni. Ngamuonao nyi mlio harumwa yezi. Uka haini candidat ngubabuo, haini candidat nguhimiliwa. Mwinyi Baraka Tsetswali Ali Jamali Leili. Hareme usiku wa leo inu harumwa she isiwa shitukufu sha Mwali sha Bibi Fatuma. Hey. Hanikiwe sheo ne sheo lila. Nguoniso uka ngena wandru mabadiliho katsahwao. Tosa na salama. Naam, ngenyao, leo tarehi 28, mwaha 2023, ngasi harumwa she isiwa sha tsanu kausi hamba Marseille, ritosao, leo yahowa, masihu, mshelewe djumwa, ngariombao bo Mwenyezi Mungu, ho usiku mtukufu wa leo inu ushelewa maudu, ye Komori ibasauhe, ihundrane na dhwamana, udjo nikiwa ze haki zaho wa Komori, pvahe yadje yadjibu, yaidjuse mahala ikao ndo iliyo bi idhinillahi, ye Komori ihundrane na amani na usalama. Owandru ikao ngwandao ze mbiyo, ro walio harumwa e daula, ro wandzao watowe daula inu, ye udjo bala unafiki, Mwenyezi Mungu yambenuwe, pvado kadja pizo ukao ngamdjo labe makati yanu. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, kodjo tsataya, sodjo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngapvo wandru kwa wadufanya mzaha. Pvanu fulani, ngeleo, makandida waili, wadisi yezisiwa. Sawa na Colonel Azali Assoumani, ho mdiso, harumwa ze meeting yafanya. Karina uhindji. Abdulhamid Yusuf, tosa na salamu ndo zaho. Kango djihundro, Singani Surudi. Tosa na salamu. Naam, mbatsike mndru djo dharau kandida yapvo. Hauka, wa Komori, baadhwi ya hawo wabanga wadjo ubadiliya, changement. Yapvo ngapvo wandru kango aminiu, honda wabadili. Ngapvo waaminiu ye daula inu kaya, umendo ndo. Yapvo mbatsike dhwamana udjo inyore mndru. Ngamdjo mrongozani nyi wandru ikao ngamdungao ye madhwamana wanu makandida sita wanu, harumwa mwiso waho mpango wahangu, hauka mi hondze katsila wa pvanu, nlawe na chiffre ya wanadamu, wadjo ukubali ukaya, woyi harongowa hamba djau. Sha tsi mtasimu utsona tamba tafsir, harumwa wanadamu kangwaheyao pvanu, watowawe mitasimu na ufedhehilana. Yo tsi ndiyo riliyo, harumwa e Juzurul Kamar mwatsahao, mwendo na amani na makalima djo ulolana, no usawa, no ukweli, be tsina huri yamba mndru itsoka yontsi pia. Yo ngedjao he malezi, ngedjao he midji rapvuha, ngedjao ho wandru warizaya, ngedjao et cetera. Naam. Yapvo risari iso mva woka, Mwinyi Baraka watsetswa lihi. Baada handjia Mwali leo, hadisi, sawa na Burhani Hamidu ne gouverneur wahahe, meeting mbili. Meeting mbili. Yapvo ngarilindao candidat Burhani Hamidu ne gouverneur wahe, meeting ndzima Mwali, ngarilindao meeting ndzima Ngazidja, ngarilindao e makandida wontsi pia, hama mtukufu Docteur Salim, ngudjo idisa, ngudjo idisa le premier, harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Baadhwi ya Wandzuwani kaukatsu kubali ye yezi ya Colonel Azali Assoumani, wamba ngwadjo humtowa ha bilete. Swadakta, baadhwi ya Wakomori wa Ndzuwani ngwambao hukaya, ngaridjo uhimiliya Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Othman Azali, rihuredjeze au pouvoir. Hata jusqu'à 2030. Ngamomba Mwenyezi Mungu nyi wandru ikao mwaya pvanu, ikao mwaha rendo ro gabiliwo bi idhinillahi rike mingoni mwa wandru wadjo kwenshi. Hauka ngapvo wandru walona rêve. Hari ngwandao hata 2030. Hari ngwandao hata 2029. Yewe. Bi idhinillah. Bo Mwenyezi Mungu namhale mandza. Hukaya rike mingoni mwa wandru wadjo kohisizo mwaha. Ani rikaye mingoni. Si wandru raheya pvanu, nami, no wadjo koheya, riombe Mungu. Sha hodo tswa pvapva. Bo upepvo. Utso usiri kamba djo baki pvanu wasubuhi. 2030. Kamfanya ndrongo ndjema za huonesa ye maesha ne kaburi lahanyu. Hayiwe Mungu djo ndawalani, utso usiri kamba djo lamuha. Haya. Ngena laye leba yo yezi. Yezi ye nkude ya Mwenyezi Mungu. Apvo ngena rombe Mwenyezi Mungu. Omwaha kauroro ukabili. Leo le 28. Ikari ngasina muo, rifanye ibada idjo hurengwa, rike mingoni mwa wadjo hurenga maha ya saya na ya saya bi idhnillah. Tosa na salam. Ngamniko ye mada ya pvili. Ngamrongozo ye mashababi. Nampartage émission hangu. Na mpartage émission ya daula Tropic FM. Ha windji. Ngamrongozo ye mashababi walio harumwa emidji. Warenge wo wana hatru, no wananyashe hatru, walio harumwa ze école primaire, watso husoma, wado watwaliza. Mada ya pvili ndiyo, nde éducation. Éducation ilatsiwa. Wana hatru ani warendwa hama kwatsina mba mradi. Na mrenge nyi mashababi, mlo midjini, nyi wadzadze kao, wana hanyu mkao wasomesa harumwa ze école primaire. Ye ulona besoin ya mwana. Ikawe mwana he usoma privé, she wahe jirani katsina, na mrenge mdo watwaliza. Wana wanu. Ba ngarendo ra waswili mezi mili, ye daula ihafilihana kampanyi, ye daula irenge ze mali zahe daula, watriya wane wandru mafura, na ngapvo wadzadze yapvo, na wababa, na mashababi waza wana, kwatsona molikoni ngwadunga wandru wa wandru harumwa kampanyi, na pvo hakika ya Mwenyezi Mungu iyo ngiyo na itiso. Na pvo kedjadjoka aibu, eka mndru hadunge e candidat yandzao. Haki. Eke mhuu wahe daula hundra na mashababi. Eke mhuu wahe daula hundra na wadzadze wababa haki. Sha kena ukiri, omujtamaa wahatru wangamiye, wana hatru wakentsi, wa croiser les bras, rudundjia magarini. Renda refanya kampanyi, na pvo, e daula inu ndo walona ze mali za ladhimu wa débloquer mafundi, wasomese wana. Ayuha sada. Ayuha sada. Kwezi watukufu mlo midjini, na mtwalize wo wana. Be mafundi karina udjuwa wa aibu, haki yahao. Na mrenge wo wana mdo watwaliza. Eka wendo moshioni harumwa za kiarabu wadja, na mwanike éducation, mdunge programme walonizo, molikoli. Ba pvo ngarendo rangamiye ko wana wa walatsa. Tsidjo handza bo watukufu mriheyao pvanu. Rirongozao wa umma. Ikao ngamdjo subuti nifereshe. Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Assoumani Azali. Ho mdjane portable yinu. Komoro. Yinu Colonel Azali Assoumani, rais wa daula nde yadjani. Pvahe he mtukufu, alim, rais sabiq, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullah, yadje yarenge matangazo yanu, yayatsambaze mlio hapvaha, ni amini uka, e Komoro, walo Komoro, walo hashiri, mdzadze hangu, hau mwanamshe hangu, hau mdrumshe, hau wana, ngwaonao papa. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hotiya fibre optique ila, rangu Mozambique, hata yadjeniyo Komoro. Rihundre swarafa hama ndeyi. Apvo maraisi wala ladhimu riwatukuze, riwaonese. Uka izo ndizo sisi, radjo do handza, mriambiya mndru pvanu. Sha tsi ndo kari mndru arenge tricot ya mndru apvaye. C'est quoi ça ? Ndizo, ndezi, yo ufanya. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hopvenuwa entsi iyo, harumwa réseau, yende kina, hafanya tsena inu panku. Nani mhuu wahe daula, e mandat ikao nde ya raru hau ya pvili yahe, hadjana ze portable. Mwanama Sambi, Amir, ikao ngodjo ndo no Marseille, ntsosa na salam. Ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni, nyi wandru mwaheya pvanu mdjo koheya. Pia, lazimu rimnikeni ze haki. Na mrenge wo wana. Mwatwalize. Ba ngasi harumwa udziro watukufu wandzani. Wana kwatsusoma. Wabuhe wadzadze na wababa na madjeni wadondja harumwa makamiyo. Alo, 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 alo. Ye, sho itiso. Mi ntsuziya. Sha wakati mwanadamu yafikiri. Eba ndjau, eba nkweli wana kwatsusoma za barende. Na izo mali, ndezi wadjiriwao e magari yao. Bado wandru waladhimu wa débloquer situation yahe mafundi wa nde daula, yinu mwandzo mwiredjeze, na yo haki yanyu, oliyo ngamonao ka ngapvo mwendo. Haki, haki Colonel Azali Assoumani yaundrane na wandru, wamdunge ukaya kidjadjo kiri kenge yapvo hata dje undra pva, katsina ndrongo yafanya harumwa entsi. Ashe, ngena. Zindji, mbapvi titi, ngena. Sha huka leo yinu ridhibitiane, bo mbaba. Bo mdzadze. Udjo ndo ambilwa kama nde huya garini. Hasibabu ukaya ngodungo kampanyi na we mwana wo katsusoma, ntsuziya. Ntsuziya, sha ngamwandzo nambe ukaya, na pvake wakati, sisi wandru rirongowao, no wandru ikao ngwao harumwa yentsi ya Komori, wakena réflexion totale. Uka, eba no kweli djau hata ndi. Mais pourquoi wana watso usoma? Pourquoi ze arama zinu ritsilwa mo magarini? Pourquoi nikwa zihizili? Ola nikwa zili, ola nikwa zila, ola. Izo zidjo tsanganyiwe mafundi wanikwa ze haki zahawo wana wandje likoli. Na mdhibiti. Na mdhibiti wana mwatwalize harumwa ye midji. Na mrenge wanashe watru. Na mrenge wananyashe hatru. Na mrenge wana watiti. Mi ngamina wana wayili. Kwatsu soma. Tsidjo shinda niwapve école privée. Sha ngwabakiyo yapvo harumwa l'école privée, harumwa l'école primaire ya Singani. Ngwabakiyo. Ngwadjo huzamba he hanyo hazaha ukaya rifanya année blanche harumwa yezi ya Colonel Azali Assoumani, na pvo wakati yo pvaka campagne. Zo ndizo sisi randzo ronese. Ikizwa maana. Watukufu wandzani, ngarendelea uno mpango wahatru ikao ngarimbushira one kheri na salama. Juzi tsiono mastanja omdjini Fumbuni, tsiono ambassadeur Ahmada Mmadi, ikao nde ambassadeur wahe Comores à Paris, hahimi ngwani mebundjiliyo. Ipvo mbundjiliyo, monsieur l'ambassadeur. Mwinyi diplomatie ya Comores. Ihunda una dahu. Kamrantsi. Iwe kena kutsongesa, yake Colonel Azali ahe yapvo. Ike ngudjuko mhantsini, wakati mwambia yanyu ka, ngamdjo utolwa, pia. Kezi iyo iheya, ekandao, ekandao, yo parenthèse. Hauka nyinyi, rangu emawaziri, rangu emadirecteur. Wallahi, kamtsubadili Colonel Azali Assoumani, mwendo mwema, na hwenda hata jusqu'à 2030. Kartsudjuwa nvuu. Kartsudjuwa nvuu, hofanya nvuu. Sha eka ndanyi mawaziri. Mlio na nye daula ya makati yanu. Tsi mrongozani, tsamba ngamlanso défi. Hayini wakati djo ya pvanu mdjo lancer défi. Nimwambieni ka nyi ntsi ndo wandru mdjo koendesa ye daula inu jusqu'à 2030. Ipvuwe ngayo. Abadani. Tsi ndanyi. Emawaziri tsi ndanyi. Directeur. Waziri. Utso ushinda wabala mba mndru hudja usoni mwe daula. Warenge ze mali za daula, ze madirecteur, ne mawaziri, wasterehi mishahara minene, warantsi ze mhuu wahe daula, ngidjuma utsosano heya, hautsaha renouveler wa yezi, ni awe foti ngaoniyo, tsamba mlatso défi. Nyi wandru ikao mlewe daula yo. Nyi wandru ikao nyi défendre daula nyi tukufu inu yatrendelwa ne mhuu wahe daula. Emawaziri tsi ndawo. Emadirecteurs généraux tsi ndawo. Emadirecteur général tsi ndawo. Kwadjabala maurunda, kwadjafanya hazi za hunikwa harumwa daula. Tsudjuwa nvuu. Tsudjuwa ufanya nvuu, daula irengwa. Zo mbali. Hadji Adam Ali tosa na salamu. Benjoma Kassim. Leo, usiku wa leo inu ngari kwafeo barnamaji idjo usomesa, ionese wandru éducation. Rilawa. Watukufu wandzani, ngamrongozo le jeshi, armée ikao yamba républicain. Mrongoze CENI. Mrongoze gendarmerie. Uka ngamwonao hayini candidat ngu répondre. Nganyi madhwamana harumwa entsi iyo, mbiriliye amani yahe ntsi iyo, mtowe ze haki. Jeshi lahatru. Cour suprême yahatru. Djana tsi leo. Cour suprême, yo nde pvo dju, ngondo watowe voti zahe udjo hundra. CENI, ngotowo ze voti ya hundra. Militaire, gendarme, kutsina haki uwamie mndru yafanya hazi, ya investisse mali, yandzo yayekeze daula, yandzo ya uni umma, raye ulo harumwa ye daula, rwaliyo, kutsina haki urumilwa, ufanye dhulma, oha Mnyezi Mungu ngudjo ona. Amri na dunia. Inu éducation randzo rifanye pvanu. Inu éditorial randzo rifanye pvanu. Hayini candidat yapvo nguoniso ze djirma. Rangu Colonel Azali Assoumani. Kapvatsi udjo hinyu ka katsina wandru, wandru ngwadjibu. Ngebidi uyapviriliwa, eka hahundru yanikiwa. Eka Colonel Azali Assoumani kadjahundra ze voti, unike mnike wahundra ze voti. Entsi iyo ike harumwa amani, na nyinyi wandru mlo harumwa edaula iyo. Nyi hupviriliya makalima mdungo uyamba uka izo Mkomori, si huonana harumwa emadziho, emadjilisi, ntsunane, zo zepvira basi. Ntsu amini ke leo heli Wakomori wapariya. Haini mndru ulo ne kandida wahahe. Haini mndru ulo ne harara yadjo handza mabadiliho, ntsu amini ka leo ngawadjo pvira ntsunane. E udjo hibiwa apvo kana ukiri. Le bavu lidjo hibiwa apvo kana ukiri. E leader udjo hibiwa apvo kana ukiri. Apvo ngeri kandza ruonise, nyi wandru mlo harumwa e CENI, na mwelala na mrenge ze ndrongo zinu à la considération. Madhwamana he CENI ri muhishimuni. Cour suprême wazeye, mlo yapvo wandru wa duhazi. Ikao nga ubaadhwi ya wandru yapvo, wo uhuza magari ya sirikali. Wo ukomande magari ya sirikali, wadja waulize sirikali. Na wao ndo wandru watowao ze nyatija, izo, ngarirambuwao. Izo warambia ndanyi daula wanyu, wanyu, wanyu. Ngapvo magari ya sirikali, yako uhuziwa ni madhwamana walio harumwa Cour suprême, wako uhuliza wandru wa sirikali. Yapvo leo inu, mndru na shele kaburi yahahe. Na mtowe haki. Amama Allah, ngamzambo ba. Avec la fierté. No udhwamana wahe matangazo ikao nga amini, he sheo, ne amani, ikao nga yandzo ivulia harumwa entsi, watukufu wandzani. Nyinyi mlo harumwa e CENI. Ndo hali kadhalika. Ngamwonao emakandida ngwarepondeo, mwono le djufu lahiya leo Ndzuwani. Usoni mwa kandida Hamid Bourhane. Ne gouverneur wahe, uka kapvatsi mtezo. Yo mitingi ndzima, mndru yabakisha maha 6, yatsurongowa, yarenga mswiba wa rais, mwananya yafungwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hadjuha, rimlamwa sisi Tropic FM, ngasi mingoni, na mrenge hadhari. Jeshi. Jeshi lahatru. Na mrenge ze hadhari, na mrenge ze précaution, mwonise eka nyinyi jeshi la républicain. Hakika Mwenyezi Mungu. Nyinyi ma républicain. Ngamwando na ujimlisa ompango wahangu utsike mwindji. Nyi wandru ikao mdunge makandida. Mlio harumwa ezisiwa. Hama nde fulu yaka leo, usoni mwa Hamid Bourhane. Hama nde fulu yaka leo Mwali, usoni mwa Mwinyi Baraka Said Soilihi. Na mdjio misirini, mdomba dua, ya mndru djo mdhulumuni, Mwenyezi Mungu amdhulumuni, ya mdhulumu na nyi mweona. Na mdo ze dua ndizo. Yo nde mada ya raru. Eheli mwahafiliha. Mwenda mwarenga Bourhane Hamidi wakazi wa Ndzuwani, mwaamini ze fikira zahe. Ngapvo wenda he mindru, ngapvo wadjitolea. Mwahima pvala harumwa zilera ziraru zine, djuma uhutubiliwa. Ba heka mbuhwa ze haki zahanyu. Rangu ndapvaha na mwandiso fanya djapizo harumwa emisihiri ukaya, ngamwandisao rangu jeshi. Emndru djo dhulumu, CENI, Cour suprême. Yapvo basi le dalaulisa. Mwenyezi Mungu kutsolipva hunu ulemenguni. Undo wasiya wa raru nakandza nimnikeni. Wa Ngazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani. Na mfanye djapizo cette fois-ci. Omisirini. Hauka kena ukiri wanadamu zihwi na zihwi. Wende wakentsi, haini wakati watsu yambiwa bwa. Basi, ngamdjo uona mwiso he, ngamdjo uona, ngamdjo uona. Mwenyezi Mungu ngutsoliba unu ulemenguni. Watukufu wandzani, wahe le daula Tropic FM, ngamrongoze parti CRC. Ukaya msa mperde pédale Mwali. Naam. Nyinyi parti yahe mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani, e gouverneur mwamtsauwa mwanamshe ola, kana uvotewa Mwali, ye udjo hundra, ye udjo votewa, ye udjo votewa ze dalilu na sarawa na sisi Tropic FM. Yo statistique, Docteur Abdoul Aziz, wa Mwali ngamina uyakini uka ngwadjo mvoti. Massivement. Oui. Fadhil, kutsina pvahanu pvo pvira leo, maha 10 ala kulli hali. Mwanama Shabuhani, vice-président de l'Assemblée, ndjahwambia, hutolwa harumwa CRC. Kutsi mwana wa CRC hauka hwamba ukaya, leo tsi djau. Leo tsi djau. Parce que nyi ndo wanu mkao mharaya, ho mtsungulwa wahe parti, e mwanamshe ikao ngwandzo yende yake gouverneur wa she isiwa. Bahi leo Mwali, ze démonstration zifanyiwao ne candidature ya mheshimiwa Docteur Abdul Aziz Ahli Jamali Leil, ngamina uyakini ya ukaya Mwali ngwadjo ubeha Abdul Aziz gouverneur. Wananyasi wahe parti CRC, mlio na e mouvance, ngamdjo ushindwa Mwali. Tosa na salamu. Ngamdjo ushindwa Mwali, parce que mbala siasa ikao, ngapvo baadhwi ya wandru wa Mwali ikao mkana nyinyao, wamba tsi djau. Ko zidjo hudja, zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya, zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hau husi, shi wari hau hadile, lazima rimnikeni ze haki za kibinadamu. Udjo yaona partage, udjo yaona partage. Wana sika ndo tantone, kanga rongoao. Sika ndo tantone. Dis pas quelque chose comme ça. Si wandza rambe, temporiser, rionese situation. Mana ngari amini, izo Mwenyezi Mungu yafanya. Watukufu wandzani, rimwambiani ke parti CRC wa perdre Mwali ze voti za magouverneur. E udjo hundra Abdul Aziz ngudjo votewa. Ngudjo votewa. Twarhani wa karhani ngudjo votewa. Ze geste zo sa zihisa. Wa Komori, mlio harumwa midji ndze, mlio harumwa zisiwa, na msurveiller ze voti zahanyu massivement. Mwewaza ze voti le 14 janvier 2024. Na mzidunge hata ho Palais du Peuple. Nganyinya ze appareil zinu rongoleyao. PV natso tirewao. Singani 1, paf. Singani 2, paf. Singani 3, Dzahadju, Mbeni, Mahali. Hata mkenizo. Mkomori utsikubali uhulwa ha zihwi zili. Mkomori utsikubali uhulwa ha rali zihwi zili, hulatsa maesha ya maha 10. Ngambukile pvanu, ndjiye harumwa mpvatsa unu ikao ngamdjo onesa usoni mwe madhwamana wahe Front Commun, Yusuf Mohamed Bwana, mtukufu, rimheshimu, Maître Mahamoud, Maître Son Excellence Mahamoud, Gouvernement de la Libération, e Front Commun, mwamba kapvatsi voti le 14. Ngarimlindaoni sisi Tropic FM, mwambe ze heli mdjo kofanya. Monise djirma ya hanyu, hauka mwamba kapvana uka voti. Kapvatsi matsatsaliano pvanu bo wa Komori. Leo e Komori ngandzo ibalighi ankili, leo e Komori ngandzo ibalighi. Wanu ngwadjo zisa, hayi, monsieur le maire, wanu kudjamba ngwandzo voti, amwandzo ze voti. Sha watukufu wanu, wanu ngari wahishimu watru. Na si ngari amini uze ankili zahao. Wakati udja. Kamna udjuwa, mwambiye wa Komori ndrabo, na si ngarilindao ze natija bo mwamba kapvatsi voti. Ye plan hindri mwasa mwazipanga, ndapvi, yenda hu, mbaba Nurdini. Mhuu wa opposition, ri uhishimu udjihundra o Paris. Hwamba ngawe na retour Komori. Yendi. Mheshimiwa Hassan Hamad, gouverneur mzamani. Son Excellence ri uhishimu. Hwamba utsidzibie aller-retour, huzamba Marseille bo Plastex. Yendi. Ndiyandzo mbenuwe makati yanu. Mheshimiwa ministre de l'Intérieur mzamani, Monsieur Mzee Ashraf, inga nyinda huu mwamba kapvatsi voti. Ngari amini ukaya e mtukufu président wa Libération, wa gouvernement de la Libération, hawaswili. Kadha wa kadha, ngarilindao wana wa Komori wadjitamka mwa ze réseaux zinu wamba ngwandjiao Komori wende wasaidie wandru ikao wamba kapvatsi voti. Apvo ngarilindao. Sisi e muhimu yatru ni amani. Sisi e muhimu yatru ndo salama. No ukweli mana ngapvo wa Komori wamba ukaya ngwapvao. Ngwapvao ha maesha male ikao katsulolana no uhayati wapva ngapvo wa Komori wamba, a, a. Ye mhuu wahe daula Colonel Azali Assoumani, ngudjibu, ngudjibu izo, e maesha huwa Komori. Hayini mndru ngena haki yahahe. Walad Rabi tosana salam. Kapvatsi mtezo, ngamwonao ze voti zinu, hayini wandru wadjipangao. Apvo nge ngarilindao Front Commun. Mwamba kapvatsi voti, Yusuf Mohamed Bwana, Ahali Jamali Leid. Kadha wa kadha. Ze forces zahanyu zidja. Eka diplomatie, ngari aminiyo, kamnyi wandru wa hurume ntsi iyo. Ngari aminiyo, ngari aminiyo, ngari aminiyo. Sha hutsatsaya, karina umbani nafasi sisi Tropic FM, la station du soleil, he haki, mwahaba, he mastehi, yahatru nanyi, wakati udja. Nyinyi daula, mlio harumwa ye daula inu. Mwambao uka ngamwandzo muhentsi ye daula inu, neke mlewe wanadamu wa bilete. Sha mtsilewe jeshi. Neke mlewe daula mlio yapvo parti CRC, ne mouvance présidentielle, neke mlewe bilete. Ba wallahi, mndru nguono uka entsi iyo izimbi ankili, izimbi wanadamu, makandida washindanao na Colonel Azali Assoumani, ngwamarusao usoni mwa ye daula iyo, pvahe daula nge wamarusao wanadamu. Ani hayini wandru ngwamarusao wanadamu. Le bundjilio lafanya leo, mkabala wa Sima Mkini, no mrengo ha président, Excellence Bourhane Hamidou, wani hotere ne gouverneur wahahe, ano kapvatsi mzaha. Wandzuwani wamba ngwadjo uka leo, leo ndo leo. Ngarilindao ye grand meeting ya Docteur Salim. Nene meeting yafanyiha Mwali leo. Apvo nge leo, neke mfanya hazi. Tsike mlewe ma militaire. Mtsidjwambiye mhuu wahe daula ndrabo. Ngamina mdjumbe wa habari wahangu watukufu wandzani. Hanipara djana pvanu bo masihu. Hanambia tsiono mastaanjabu, monsieur le maire. Tsila uona candidat contre Colonel Azali Assoumani yanipara. Tsende tsihundru wandru wa CRC wandru wa hu. Ba hata wadjo niona wadjishangaza. Kamtsuona. Sho nde shangamiza entsi. Ani, wadjuwa ke, wafikiri ke mtrangazadji ola ngudjo. Ngamdjo mvumbuwani pvanu. Sha raha. Ze ndrongoo ziko upvira Beit Salam. Wako urambia ndawo. Nde mana ko wandru walizawe hashu hashu. Namuvulye pvontsi. Namuvulye pvontsi. Muamini uka siasa inu hubadiliha. Muamini ka ezi inu hubadiliha. Muamini ko wandru ikao ngwashindanao na ye mhuu wahe daula. Ngwao ma capable wa humtowa ha bulletin. Ngwao ma capable, ngwao ma capable. Muamini huka jeshi. Leo lo hudjo lambilwa liziye, lifanye ndrongoo wambe la. Muamini uka ye daula iyo, yo kiri, wafanya hazi hata waredjeziwa au pouvoir. Izi ndrongoo izo zo ndrabo. Sha mna tsitsolewa bahari, leo ngamina jeshi, bahari fulani, ho. Mwono ka ziko. Ziko, président de la libération yaha Marseille ba. Hasi Komori, hende hazilwa l'aéroport ne polisi. Ne polisi, ha mikataba yahao, wakandza ufanya vérification, hau telefoni, haki, yo police frontière, yahifadhilwa ni ba. Mndru amba nde GPN, wamrenge, wamhishimu, wamwambia uka, tulilia manga wa harumwa hifadhi, wambalia hata, wamwaswilisha. Iyo ndo ustaarabu, uwo ndo ukweli, na djana, udjo ka harwa hindru. Apvo ngarandzao ndo wa madiyo, na amani, na usalama, na wema wahe ntsi. Na mfanye djapizo, bo wa Komori, mwadise ze dua rangu ndabaha. Amwambioni. Nde madhwamana wahe CENI, nde madhwamana wahe Cour, akao ndo wadjo kotowa ze vote za mwiso, nde le jeshi. Watukufu wandzani. Weye mndru pvoko eka harumwa, eka na mzaha. Doyi. Owino unu. Mndru mswafu, mndru Kur'ani ya Mwenyezi Mungu. Iwo eka na mzaha. Woyi eka harumwa na mdrume woyi nda ndabaha. Emndru djo dhulumu candidat. Havotiya mndru. Rangu jeshi, rangu o CENI, rangu ye Cour suprême. Ndoyi, ndoyi. Kamfanya ze ndrongoo, kaunizo namwambiani, mdo zifanya, waaminiwe makandida, hata walio harumwa e daula, warespectewe daula, waaminiwe daula, na msome pvanu, e mdru udjo mdhulumuni. Mana leo Komori ngandjo ya wasuli daraja ya wakati 2024, 2024. Ngasi dingoni nyi Komori, 2024 Komori lo harumwa délestage jusqu'à maintenant. 2024 Komori yenda o Dar es Salaam, yenda yo soigner. 2024 makati yanu kwatsu mna entreprise wa sirikali uliyo. Ngapvo projet, walio harumwa daula ngwambao ngwadjo udja na ze projet, kartsu haraya. Zo ukiri. Sha ngari aminio. Pvanu sisi, ngasina yankili yahatru, sirongoa pvanu, ngasina yankili yahatru. Tsuna mdru arenge na bac, kanga na bac. Kanga na bac, ne bac yaho ngiyo 0 fois 0. Mi ngamina niveau ya CP1. Mi hurongoze daula. Niveau ya CP1. Mi hurongoze daula. Mkantsa ngamnishiliyao. Hesheo ni amani, ni utukufu wahanyu, pvo mi mtukuzao. Ngamumhishimuni, na mbushurani wakati mwema wa khairi, masihu mema. Leo yaho wa mshele djumwa. Rimwambiani démonstration, rimwambiani kana mrengo wana o midjini, mdo watwaliza, ba o mujtama utawa, wana kwatsusoma, uhayati waho wana, e twama yahatru ndo wana, rimonisani mkaya ndizo hareme ha mvumbari usiku wa leo inu. Mtukufu Burhani Hamidu harumwa she isiwa sha Ndzuwani, baada ya maha 6 yatsuheza uzi, haonesa démonstration forte usoni mwa wanadamu ikao ngwamuamini uka kweli la pesi la Hambu hadisi leo. Rangu la aéroport hata waswili mahala ka ufanya meeting. Ndizo Mwinyi Baraka Tsetso Ali Mwali haifubiza usiku wa leo inu alama mdru nguono kaya ze voti ngazendao na hurenga sura ya baki. Mwenyezi Mungu yaribelile amani no usalama, rirongoza rangu le jeshi, rangu gendarmerie, rangu ye CENI, rangu ye Cour suprême, ukaya nganyi madhwamana ne ntsi iyo, nasi ngariombeleao amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwanamshe wangu Zainuddin, tosa na salamu ndo zahaho, wa ila lika. Hubul watani minal iman. Ntsilawe harumwa sindani hanyu harumwa 104 point megahertz. Tosa na salamu.